Croeso I chi yma i'r Gell ar fore newydd. O'n i ddim gawsoch chi grempog y ddoe, oedd hi'n ddydd Mawrth ynyd yn doedd. A felly heddi wedi dydd Mercher Lludw, ac na fe llawer yn rhoi sylw I hyn yn gwlad ni, eto i'r eglwys yn draddodiadol, mae'r diwrnod hwn yn ddechrau cyfnod y grawys. Cyfnod o 20 diwrnod I ni fedru paratoi ar gyfer y Pasg. Dwi'n perthyn i'r traddodiad angydffurfiol sydd ddim wedi rhoi rhyw lawr o sylw i'r calendar eglwysig fel hyn. Hynny di mewn ymateb I gymaint o ofergoelion ymddangosodd yn yr eglwys dros amser. Fe fu un cendadau ysbrydol ni ymwrthod â phob arlliw o seremoni neu geisio cyfiawnhau'n hynna'n trwy weithredoedd. Ond wedi deud hynny, bu y syniad o osod cyfnod o'r neilltu I feddwl am bethau ysbrydol yn gyffredin I bob traddodiad Cristnogol. Ac yn wir, os ydyn ni'n rhoi sylw I baratoi ar gyfer y Nadolig a dyfodiad Iesu'n byd, yna mae mwy o reswm yn does I ni sy'n honi'n bod ni ddilynwyr I fab y Saer o Nazareth, I feddwl am yr hyn ddigwyddodd yn Jerusalem gyda chroesoelio ac atgyfodi yn Harglwydd Angwaredwr. Ond sut mae paratoi? Mae 20 diwrnod wrth gwrs na'n atgoffa ni o'r cyfnod y treuliodd Iesu yn yr anialwch yn cael ei demtio gan ddiafol. Cyfnod unig oedd hwn o ymprydio a holi hynna'n a pharatoi ar gyfer I weinidogaeth gyhoeddus. Bydde'n arwain ym mhen 2 blynedd at y Pasg yr ydyn ni'n I gofio. Ond ychydig ohono ni, os unrhyw un sy'n mynd I allu treulio'r 6 wythnos fel y gnath Iesu, yn ymprydio ac ymhell o bawb a phopeth ar weithaf amgylchiadau'r cyfnod clo hwn. Ond mi fedrwn ni gymryd rhywfaint o amser bob dydd I ystyried, I edrych ymlaen, ond hefyd I holi yn hunain. Ond pam dechrau fod dydd Mercher Lludw? Mae Lludw'n gwneud I ni feddwl am ofid a galar. Yn yr hen fyd, os oedd rhywun am ddangos I bod nhw mewn trafferth mawr, mi fydden nhw'n taflu Lludw ar eu pennau. Pam a fan yma yr ydyn ni'n dechrau a nynne angen rhyw galondid yng nghanol y dyddiau yma? Wel, un o'r pethau ydyn ni'n cael yn hannog I wneud ydy dwyn I gof yn beiau. Pedair neb edrych ar y byd heb sylweddoli fod yna rhywbeth mawr o'i le, ond mae'n hawdd edrych allan a gweld bai rhywle arall. Pan dyn ni'n edrych I mewn arno ni'n hunain, fe welon ni fod yr hunanoldeb, y difaterwch, yr angyfiawnder sydd yn y byd hefyd yn llechu mewn rhyw ffordd yn ein calonnau ni. Mae'r arfer o alw'r diwrnod yn ddydd Mercher Lludw, mae'n debyg yn tarddu o'r arferiad I roi lludw ar dalcen y ffyddloniad fel arwydd o edifeirwch. Ond pam meddwl am hynny rwan? Ond nid ydyn ni angen rhywbeth mwy positif. Mae bywyd I bod yn ddigon anodd dros y flwyddyn ddiwethaf, beth bynnag. Yr hyn dyn ni angen di wneud rhywbeth i'n gwneud ni'n hapus. Os gewn ni rhywbeth i'n gwneud ni'n hapus, mi fydd hynny'n help yn dydy. Dyna fantra'n hoes ni, cymbelled y bod ni'n hapus, mae popeth yn mynd I fod yn iawn. Dyn ni'n angen I edrych I mewn ar yn bogel yn hunain trwy'r amser. Mae'n gyfnod digon anodd, heb yn bod ni'n atgoffa'n hunain o'n methiant. Wel, gadwch I mi roi o fel hyn. Yn ddiweddar, mae rhyw rhaid I bod yn gosod negeseuau ar y we sy'n awgrymu na ddylen ni gymryd y brechlyn. Yn wir nad oes pandemig o gwbl. Mae rhyw dwyll ydy sôn am ddifrifoldeb Covid-19 ac mae'r cynllwyn ydy hwn i'n gormesu ni I gyd. Ar y llaw arall, mi welon ni rai sydd wedi dioddau. Wedi colli rhywun annwyl neu wedi bod yn sâl I hunain sy'n cymryd agwedd cwbl wahanol. I'r rheini, mae'r afiechyd yn un marwol. Does dim byd mwy pwysig na'i gymryd o ddifri a chwilio am frechlyn fydd yn yn amddiffyn I rhagddo a hyd yn oed rhywbeth sy'n mynd I roed iachad. Yr un modd, mae rhywun sy'n wedi gweld I bechod I hunan yn iawn yn mynd I sylweddoli bod hwn yn afiechyd marwol. Yr un sy'n gwneud yn hunan holi ni yn fwy na jyst bod yn ddigalon, ydy'n bod ni'n cael gwneud hyn yng nghysgod y groes. Croes i'n harglwydd. Oherwydd
Beiau i'w dwyn at yr un fedr faddau yw'r rhain fyddwn ni'n ei cofio. Mae sylweddoli a chydnabod dyfnder yn afiechyd yn mynd i'n galluogi ni i weld a gwerthfawrogi'r iachad mae Iesu'n ei gynnig i ni. Oherwydd dim ond trwy alar y dylwn ni trwodd i wir lawenydd. Beth am gymryd chydig bach o amser i wynebu yn cyflwr. Da ni'n methu cyrraedd yn safon yn hunain o gyfiawnder heb sôn am safon Duw. Ac wrth wneud hyn, rhag i ni ddigaloni'n ormodol, gadewch i ni wneud o ynghysgod na yngoleuni yr un dalodd y pris llawn am yn beiau, ac atgyfododd y trydydd dydd yn goncwerwr yr afiechyd marwol hwn. Gadwch i ni weddio. Arglwydd, da ni yn cydnabod yn bod ni yn aml yn osgoi edrych i wybod pa mor ddwfn ydy yn hafiechyd. Ond o Dduw, da ni'n cofio rwan bod na un wedi dod i roi ni goron yn lle lludw. Olew llywenydd yn lle galar, mantell moliant yn lle digalondyd. Helpa ni ysgweli di fod yn dda i sylweddoli yn hangen am y fath o aredor. Amen. Wel, gobeithio bod hwn yn galondyd i chi. Ewch dan bendith. Diolch am y bris a dewis ti, cariad ti